Mir wëssen elo scho ganz vill iwwer Agri-PV. Mee firwat ass Agri-PV esou wichteg, fir hei zu Lëtzebuerg schnell mat der Energietransitioun virunzekommen? Agri-PV hëlleft, méi nohalteg Stroum ze produzéieren, ouni datt landwirtschaftlech Fläche verléieren. Lëtzebuerg huet just eng limitéiert Plaz fir grouss Solarparken an dofir soll een dann Energieproduktioun mat der Landwirtschaft kombinéieren. An et dréit zur Energiesécherheet bäi. Wa mir méi lokal Stroum produzéieren, si mir manner ofhängeg vu Stroumimporter a Präisschwankungen. Kloer ass och, datt de Baueren en zweet Akommes séchert. Mee gëtt et och Virdeeler fir d'Ëmwelt? Jo, an dat ass ee wichtege Punkt. Agri-PV reduzéiert d'CO2-Emissiounen, well mir ewéi méi propper Energie produzéieren. A wann een dann och déi richteg Modeller genotzt ginn, dann hëlleft se och, d'Biodiversitéit op de landwirtschaftleche Flächen ze erhalen. Et ass awer och wichteg, d'Akzeptanz ënnert der Bevëlkerung ze erhéijen. Verschidde Leit gesi d'Installatioun vu Photovoltaikpannoen op landwirtschaftleche Fläche skeptesch. Hei ass d'Sensibiliséierung fir d'Virdeeler kloer ze maache wichteg. A genau dat mécht Eurosolar och weiderhin. Agri-PV ass eng grouss Chance fir Lëtzebuerg, fir d'Landwirtschaft méi nohalteg an d'Energieproduktioun méi onofhängeg ze maachen. Agri-PV, eng Win-Win-Léisung, déi d'Landwirtschaft an d'Energieproduktioun optimal matenee verbënnt. Fir weider Videoen iwwer erneierbar Energien, abonnéier dech hei.